Wow, wow, wow. Vawisun chu my partner ka hmu i, Dilkari City-a bike-a kan tlanpui, ka chuongpui nu kha hi. Dilkari City-a kha viral top a ni a, my partner ei dam an naw? Dam, dam. E, an hme khawp el hi velvet. Velvet kekawr hung en a na, Pi Zingvarmawi a dawr a hi hi. Vawisun chu hi dawr venghai an du mei tawl naw ni hai, Pi Zingvarmawi khawm ni sien la. Hi hi. Thuomhnaw lak hi discount rate mi chawtir tawl thak lo han la gift lak hmu lo ka na. YouTube ni le social media dang dang an dawrhai ka suk viral pek tawl a. Vawisun an du mei tawl naw ni, dawr venghai ka hril lawk sa vawng an nih. An du mei tawl naw ding. Discount rate lak mi pe lo hai. Ana, my partner in a lawm lawm de. Wow, wow, wow. Vawisun chu hi ka partner nu in nal khawp el a hi ka sangpa. Ste chu a hlim ding a ni ti. Ka sangpa Ste khawm a hlim ding a ni tlat a ni e, my partner Dilkari City-a. An fuk tlek tlek a ni e, my partner nu vawisun zung bazar-a. Hi hi a zawrtu nu khawm an nal zet zet a ni hi, velvet buna hi veng veng a, tulai an nal deu deu. Ka ṭawng chu hriet an naw. Discount rate lak mi pe lo hai hi hi. Ka advertise char char tawl a na hi. An du mei tawl naw ni hai, shooting ka va bei ding vawisun an du mei tawl naw ni hai. Ka hal zek tawl ding a nih. Gift chu ka awm a nih, eini short video 1000 view-a duli dam ei hlaw phak naw chang um a na, ngaituo inla. Short video 1K view-a duli khawm ei hlaw phak naw chun na ve tak a nih u. Hi hi Tabitha Thrift Store a na. Hi hi ka my partner khawm na, my partner 900 lak naw ding maw, kekawr chau maw. Ana 900 in ta la. Ana in nal zet zet de na hi. An nal khawp el, thin ro, thin ro, in hme taluo.